Ibá Rohingya Vision News. Aijja 30 tarík Epril 2014, budbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Adamcúdarir babote Bormar kélaf karwai goríbolla Amerikar nisor parliament membare Mistar Barack Obamare goijjé dorhás. Yunisefor torfótti Rengunot goijjé hóboror ijlas. Bormat koum hótom karwai jenosaid bon goríbolla Amerikar nelaiyé julus. Hákikotor mazé Mongdor uttore Mongnamar elakat óiye dé ki? Hóboror kúlasa. Borma uddá loi adamcúdarire asór ofan torika loi hótom gorí nofaré dé dec ókkolore karwai gorí seza dibolla Amerikar parliament membare President Obamarere dorhás goijjé. Bormar hókumote toziya di tong gorí pabondi lagai raikké dé tolla decótti neli giyé goi dé Rohingya ókkolore Thailandor edikari ókkole yó adamcúdaror hátot besi félaiyé dé hóbor iín faiyé, ziín Malaysiar hókumotottú yó zimma asé dé etolla Borma, Thailand, Malaysiar kélaf karwai gorón saá buli Amerikar nisor parliament member Mistar Christopher Smith e zahir goijjé. Bormare adamcúdar hótom gorónor tokka duiyór hísafe mani raikké dé yián munasib no hoói Mistar Christopher Smith e tonkid gorí yó hoiyé. Amerikar hókumotor bidec wozarat nise ham goré dé adamcúdari hótom goríbar dhaáiye niyom tokka ókkol furafuri mani intezam gorédde no tákile yó adamcúdarire kucíc gorí hótom gorédde dec ókkolore dui nombor tokkar mazé di raikké dé. Endilla Bormar hókumote bazo elakat adamcúdarir kélaf karwai goijjé dé tákile yó Arakanottí Rohingya ókkolore dec eri dibolla mojbur gorát asé, ziín adamcúdar ókkolor hátot foóñse goi. United Nationor gura fuaindor fandor tonzim Yunisefe Arakanor mazé gorédde intezam ókkolor babote hóboror ijlas uggúa Rengunor Misaka hotelor mazé goijjé. Ijlas ibár mazé Yunisefor torfótti Arakanor modot dedde zaga ókkolot koum, dormo, morotfuain, melafuaindor buniyad loi intezam nogorí zorurotor buniyator uore modot di zaibo buli Yunisefor torfótti Bormar nomainda Mistar Bertrand Winwell e hoiyé. Fura Arakanot 2014-2015 bútore gura fuain ókkolor hálot behétor banaibar ar bidda edde hédmotolla Amerikan dholar 12 miliyon hóros goríbo buli yó hoiyé. Yunisefe Arakanor mili ham gorédde dhaái loi fúañti intezam gorédde endilla Arakanot ektorfiya hamla ói baade modotor intezam gorón bicí muckilot fori giyé buli yó hoiyé. Yunisefe Arakanot sehétor hédmot edde cókti ode geza gura fuaindore di faribár, faní edde atahasor mahól saf sutura rakíbar ar HIV foráiye dé gura fuain ókkolore dabai di fare fán edde gura fuain ókkol hefazot edde hédmot furafuri fa fán intezam ókkol gorí zadde yiánor honó andacá nái dé yián hóboror ijlasor zoriya buzá zar, lekin hákikotot hoddúr intezam gorá zadde yián decór bútore begór kemp ókkolot edde azadir sáte lori sori nofaré dé bicí icca Rohingya ókkol táke dé elaka inor fuain ókkolore saile nozor aiyé. 2014 Eprilor 27 tarikot Amerikar Kaliforniyar elaka Los Angelesor mazé julus uggúa nelaiyé. Julus ibá Bormar mazé Rohingya ókkolor kélaf koum hótom karwai jenosaid gorédde iín bon goríbolla dimand goijjé. Koum hótom karwai jenosaidor kélaf julus nelaiyé dé ibár mazé duniyar bout koum ókkol cámil óiye dé endilla Amerikar mazé asé dé musolman ókkol ó cámil óiyene julusor mazé hissá loiyé. Endilla kolejor morotfuain melafuain ókkol ó julusor mazé cámil óiye, ziín Rohingya musolman ókkolor kélaf Bormar mazé koum hótom karwai jenosaid gorédde iín fura duniyaiye zane fán julus ibáye zanai diyé. 2014 Eprilor 28 tarikot Mongdor uttore Mongnoma elaka Nairebilor mazé guda uggúa siba Moulovi Abu Salam Bafor nam Afuzu, 53 bosór edde fua sairzone mili keriya loiye. Íbar mazé Mog duizon, ezzon masáite giyé, ar ezzon zibár nam Ongconu hoó, íba kiañra dóitto giyé. Mas saito giyé dé Mog íbaré mas nosaibálla maná goijjé dé yíanor mazé naras óiyene Omingla Nátala farar mazé zaiyene hoói diyé goi. Ziyánolla Omingla Nátala farattí Mog ókkol dhoóñ dama hoilla ókkol loiyene ózai aiccé. Yían hóbor faiyene hefazoti intezam goróiya ókkol foóñsiyene Seyed bafor nam Asodu, 25 bosór, Nur Alom bafor nam Abu, 16 bosór, Hácim bafor nam Doilla, Zolammot bafor nam Wazoddinore dóri Mognama farat liyainné. Mognama farar midol iskulor monti fara gór asé dé yíanor eddúr foóñiccé dé yá Mognama farattí musolman ókkol ózai aiccé. Yíanolla farar zimmadar ókkol edde murubbi ókkolore mataiyene hoijja súrai diyé ar razi rabbot goráiyene dostokot loiyé. Ainda zodi Mog ókkol gudár mazé mas saito gilé ítarare dhoóñ dama loi no, muke maná goitto hoiyé, zodi maná nomanilé farar zimmadaror ere zaiyene cikaiyot goríbolla nosiyot goijjé. Hefazoti intezamiye dóri ainné dé sairzonore yó eri di felaiyé. Gudár mazé mas saito gilé Mog íbaré maná goijjé naras óiyene Ongconu zibá kiañra dóitto giyé íbaré musolman ókkolé mari felaiyé buli hoiyene Nátala farar mazé hoiyé goi dé. Ziyánolla mamela dhoóñr óito sail, Ongconuye gobá donor zoriya mamela dhoóñr noó. Yían óiye dé Mistar Arkanir report.